Diolch yn fawr i chi gyd am eich lluniau hyfryd yna. Reit, Lisa, beth nes ti ddweud? Cacen hufen ia? Cacen hufen ia. Wel, sort o cacen hufen ia. Gewch chi weld nawr. Felly, dwi jyst yn mynd i glatio mlaen i wneud cacen arferol. Fi wedi gellwn yr margarine yn yr ystafell, efo bod e'n feddal neis fel hyn. Mae'n gwneud tipyn llai o waith i'r job yma. A fi'n mynd i ychwanegu yr un pwysau o siwgr. Felly, fi'n credu taw 240 sydd gyda fi fan hyn o wyau, menyn, neu margarine, siwgr a blawd. Felly, jyst mater o cyfuno. Os ydych chi'n moyn wneud fwy o gacen, neu tair layer, neu rhywbeth fel yna, na gyd sy'n rhaid chi wneud, pwyso y wyau fel maen nhw fel yna. So mae gyda fi 240 gram o wyau fyna yn y cracen. A wedyn, gwydwch bod chi'n pwyso 8, bydd gyda chi pwysau 8. A wedyn, jyst defnyddio. So chi jyst yn gallu cynhyddu yn ymal iawn fi'n neud gwerth 10 wy. Felly, fel arfer, mae un wy yn 60 gram. Felly, fi'n neud 600 gram o bopeth. Tip bach yn ddiwedd. Mae jyst yn ffordd rhwydd. A wedyn, mater o ychwanegu y wyau, fi wastad, fel fi'n gweud o'r blaen, fi'n dysgu lot o blant, felly mewn i fowlen bach yn gynta, lle bod y crachen yn mynd mewn, neu lle bod y wy wedi mynd off a mewn. Mae'r teg, Lisa, ti'n cacor wy'n a'n gloi, fydda ni ddim yn neud efo'r gloi yna, fydda ni wedi neud un erbyn yr amser ti wedi neud 4 fyna. Wel, fi'n neud yn erbyn y ford. Ti'n neud job cracen, chwrdd ti? Diolch. O'n i'n gwybod fo hwnna, dod. O, fyddi? Nawr, fel fi'n egiro wrth y plant fi'n dysgu'n ymal iawn, dyw wyau a menyn ddim yn ffrindiau da, a beth sydd gyda fi'n y bowl fan hyn, nawr ddim yn disgwyl yn ffein iawn. Mae'n anodd iawn i gyfuno wyau a menyn gyda'i gilydd. Felly, does dim gwahaniaeth, ond mae yn dod at ei gilydd amser chi'n ychwanegu'r blawd. Felly, fi'n dod i hanner, trydydd y blawd mewn yn gyntaf. A beth dwi'n ei fan hyn yw cacen Victoria o scratch. Traddodiadol. Traddodiadol. Dyw e ddim yn cymryd amser hir, dyw e ddim yn cymryd llwy bren a bowlen na gyd sydd eisiau. Felly... Ie, a dim bod angen esgus i wneud cacen, ond cofiwch, mae yn Sul y Tadau. Sul. Mae yn. Da ni wedi sôn? Dim digon, dwi'n meddwl. Felly, ie, esgus perffaith yn da. A fi'n cymryd y tywydd dal i fod yn weddol dwym dy Sul, os dwi'n cofio'n iawn. O, dwi e? Fi'n credu. Wel, ti'n iawn. Fi'n credu mae dal fod yn eitha twym, jyst bach o glaw fori. Bach o fanilla. Fi'n swnio fel bod fi'n gwybod fi'n siarad amdano fan hyn. Bach o be, Lisa, sori? Bach o fanilla mewn fyna. Ond, os ydi dad yn hoffi lemon, dodwch lemon mewn. Os ydi e'n hoff o unrhyw flwyddyn eraill, banana, dodwch bach o banana mewn. Neu pisius o fale, neu chymod unrhyw beth chi moyn i newid blas yr gacen i ty beth mae dad yn hoffi. Wedyn, mewn i ddaidyn, achos fi'n mynd i wneud 2 heinen, fi wedi defnyddio hwn o'r blaen, mae fe'n gret, ond wneud menyn o amgylch gwylod y tin y job yn iawn. Lle prynu hwnna mewn unrhyw siop, Lisa? Fi'n credu bod chi dyddi yma, fi'n credu bod e'n gwerthu hwn, mae hwn ar gyfer pobl sy'n pobi, ond fi'n credu bod nhw'n gwerthu rhywbeth tebyg yn yr archfarchnadodd. A chi hefyd yn gallu prynu'r rhain sy'n arbed amser to yn y gwylod, fel bod chi'n gallu cael y gacen mas yn y diwedd. Wedyn, mewn â hwn i'r 2 ochr. A wedyn mewn i'r ffwrn am ryw 25 munud fel arfer, tua 180. Ond mae pob ffwrn yn wahanol dymerydd. Bod e'n gweud 180, mae rhai ffwrnau, os oes rhywbeth i air i gael, yn fwy twym na'i gilydd. Felly, dodwch ar mewn falle am 16-17 munud, a wedyn, just checwch i gael gweld bod nhw wedi cwcan, neu falle bod chi, jyst yn moyn tynnu nhw mas, neu troi nhw rownd, mewn i'r ffwrn. Felly, na i ddim boddran â hwnna nawr. Mewn i decluso lan tymu bach. Tecluso wrth fynd, fydde mam gi'n gweud. A yn y pen draw, mae gyda chi 2 gacen debyg i hyn. Y gyd dwi'n mynd i wneud, le mae'r hufen ia? Ie, cwestiwn da. Ie, o'n i'n gofio mae'r hufen ia. Mae'r hufen ia. Yn hytrach na buttercream arferol, fi wedi prynu hufen ia lleol fan hyn, felly prynwch hufen ia o'r pobl yn eich ardal chi, mwyn supporto pobl lleol, pwy newn ni ddechrau gyda. A yn hytrach na'r buttercream, neu'r hufen i ni'n arfer defnyddio, mae hwn wedi meddalu tamau bach, wedi dadleth tamau bach yn gwres y studio. So mae eisiau bod e wedi toddi chydig, oes? Tamed, ie. I'n rwydd, ie. Nes i'r rhedeg lan i'r freezer lan llofft gynne, ond i ddim yn moyn i fe fod yn y studio ar ei hir, bydde fe'n rhedeg gormod. Ond i ddim yn moyn i fe fod fel bricen, neu to, bydde ni ffili wneud y job. Ac felly, mlaen â ni wedyn i ddod i llwyth o bethau hyfryd yn y canol. O, dwi ddim wedi dod i jam. Mae gyda fi jam yn rhywle yma. Dwydwch heinen o jam os ych chi moyn llwyth o'r mefus, a fi'n gwybod taw cwbl o funudau sydd dyn ni ar ôl. Hwna ar y top. Os gallwch chi wedyn, llwch chi ddod i mwy o hufen ia, neu jyst dodwch twlpyn fel yna, a wedyn dodwch yr mafon. Just un job bach cloi. Fi'n mynd i dod i sleisiau bach mewn i'r mefus. Fel o ti Alun yn gweud hwn bach, fel Arctic roll bach mwy posh. Odi. Ond i'n meddwl bydde fe'n disgwyl yn hyfryd ar y ford, ddod mas o fe. Llwch chi ddodi fe wedyn nôl yn yr rhewgell
tan y funed ola, fel bod chi'n gallu dod mas o fe. So dyna ni, cacen Victoria, neu cacen dad, Hufen, ia. Dad, A na i dorri tamed Cacen i i chi. dad. Torron ni darn bach fan hyn o'r cefn. A'n amlwg mae'n chi fita fe'n syth. Yn syth. Neu ddod i fe nôl yn y rhewgell. Yn un. So, na i dod i... Na fel hwnna. Gwych. I gael safio amser. Perffaith. Na ti. Diolch. E pwysio mwyaf i ti, Alun. Diolch, silatada Joia fe. Silatade hapus, ie. Diolch yn fawr iawn. Lyfli, diolch yn fawr iawn i ti, Lisa. Joia pen wythnos. A dyna'r cyfan wrthon ni am heddi. Alun, ti sy'n oed i llun gyda Sian fydd yn cadw cwmni i chi. Ie, Cacen yn y gegin ag Elena fydd y colofnydd. Dilyn y newyddion a'r tywydd nesaf Esbrec, yr ynys Cuba. Joiwch y penwythnos, joiwch silatade a byddwch yn ofalus yn yr hael na. Prawn da i chi. Chi, di drio bach o.